Heute geht es, ich nehme euch mit aus der Wüste ins gelobte Land. Hoy vamos a hacer la trayectoria del desierto a la tierra prometida. Und das verheißene Land sollte ja ein Land sein, wo Milch und Honig fließt. La tierra prometida debería ser un lugar donde fluye leche y miel. Und wir haben ja auch gesungen in einem Lied, También cantamos en una canción dass die Kluft, die vor uns steht, dass Gott sie wegtun soll oder wegnehmen. También cantamos que esa montaña que está delante de nosotros, que Dios lo quite. Und Ronald betete im Eingangsgebet, dass Gott uns frei machen sollte, oder befreie uns, dahin zu kommen. Y Ronald también en la introducción, en la oración, su oración fue, Señor, libéranos de esto para poder entrar. Aber da muss man erstmal wissen, wovon man eigentlich gefangen ist. Pero entonces para ser liberado de algo, uno primero tiene que entender de qué es lo que me está atando. Weil frei werden kann nur der gefangen ist. Porque ser liberado solamente puede ser aquel que está encadenado. Und wenn du vor einer Kluft stehst oder einem Berg oder wie man das auch nennt, dann musst du auf einer Seite stehen, wo du rüber willst. Entonces, si tú te encuentras delante de una montaña, entonces tienes que... ¿Damos tú vas? Also wenn du auf dieser Seite bist, wenn jemand die Kluft wegnehmen soll, dann musst du ja irgendwo hin wollen. Okay. Si tú te encuentras delante de una montaña y tú estás pidiendo que alguien te quite la montaña, también tienes que estar pensando en qué dirección o dónde quieres terminar. Und die Frage ist, wo willst du hin? Wo stehst du heute? Entonces la pregunta es, ¿dónde quieres irte? ¿Dónde estás parado hoy? Vielleicht ist der eine und der andere von euch eigentlich noch in der Wüste. Quizás uno o el otro sigue estando en el desierto. Und wenn wir das Volk Israel nehmen, das in der Wüste war, Y si tomamos el ejemplo del pueblo de Israel que se encontró en el desierto, dann waren das Menschen, die Gott erwählt hat. Er hat gesagt, ihr sollt rauskommen aus der Gefangenschaft. y esos fueron personas que Dios había escogido y Él había decidido, ustedes van a salir de la esclavitud. Unser Marcio, der schaut immer wieder in YouTube den Film, der Auszug von Ägypten. Mi hijo Marcio siempre una y otra vez él ve la película de la salida de Egipto del pueblo de Israel. Und da ist ein Mann dabei, das Ja. ist der Korah, Y hay un hombre en esa película y se llama Cora. grausam, ich kann ihn manchmal nicht mehr hören. Y suena tan terrible, a veces yo no aguanto escucharlo más. Der ist so penetrant, so ekelhaft, Y él es tan asqueroso en su forma de hablar, wie er Gott und Mose immer wieder herausfordert. como él desafía una y otra vez tanto a Dios como a Moisés. Und er erlebt all die Wunder. Y él experimenta todos los milagros. Jeden Tag lebt er von dem Manna. Cada día él vive del maná. Er tut nichts für sein Manna. Y él no hace nada para comer su maná. Wahrscheinlich bückt er sich nicht mal für den Manna, weil das macht die Frau. Más probable ni siquiera se agacha para sacar el maná porque eso hace su esposa. Und er ist so ekelhaft. Y él es tan asqueroso. Also wenn ich Moses wäre, würde er wahrscheinlich nicht so lange mitgewandert sein. Y si yo fuera Moisés, probablemente no hubiera llegado a tanto tiempo en su caminata. Aber Moses ist gnädig. Pero Moisés es Das paciente. ist, was die Bibel über ihn sagt. Y eso es lo que la Biblia dice acerca de él. Und jetzt möchte ich euch mitnehmen aus dieser Wüste raus, wo vielleicht der eine oder andere sich auch wiederfindet. Y entonces quiero llevarles desde el punto del desierto donde quizás uno o el otro se encuentra. Ich persönlich, vielleicht bin ich in der Wüste geboren. Meine Eltern waren gläubig. Yo personalmente me siento como si yo nací en el desierto. Aun mis padres sí fueron creyentes. So, ich bin nicht, dass ich ganz gottlos war. Así que no me crié en un lugar sin Dios. Also schon in der Muttermilch war das Evangelium drinne. En la leche materna ya estaba el evangelio. Also soweit wie ich mich zurückerinnern kann in meinem Leben, hat es immer Evangelium gegeben. Tanto que yo me puedo acordar de todo mi pasado, el evangelio siempre estaba presente. Und deswegen war für mich das keine große Erleuchtung.
Entonces para mí no fue un momento de alumbramiento. Unsere Eltern haben immer gesagt, betet dafür, dass der Geist Gottes euch bekehrt. Y mis padres siempre dijeron, ora para que el Espíritu Santo convierte vuestros corazones. So, der Übergang von der Wüste ins gelobte Land, der passierte eigentlich erst viel später. Pero la realidad es que esa transición del desierto a la tierra prometida sucedió mucho después. Und für denjenigen, der heute noch in der Wüste ist, der soll sich das heute mal gut anhören, ob sich das lohnt, ins gelobte Land zu kommen. Y para aquel que todavía se encuentra en el desierto, debería considerar bien hoy día si vale la pena realmente entrar en la tierra prometida. Und der erste Schritt von der Wüste ins gelobte Land, das war der Jordan. El primer paso de salir del desierto y entrar en la tierra prometida fue el río de Jordán. Und als der Tag gekommen war, wo Gott sagt, jetzt brecht auf, Y cuando este día llegó en que Dios dijo, ahora levanten campamento, hat Gott nicht gesagt, wie. Dios no dijo cómo, Aber er sagte, geht durch den Jordan. pero Él dijo, pasen por el Jordán. Und wenn du den Jordan in deinem Leben beurteilst, Y si für tú dich, tendrías que evaluar qué es el río de Jordán en tu vida para ti, ist es so wie für mich in meinem Leben, ich fing einfach an zu beten, ich hatte keinen blassen Schimmer, was für mich Jordan bedeutet. entonces sería como yo en mi vida cuando yo comencé a orar acerca de eso y yo no podía identificar cuál es el río Jordán. So, ich fing einfach an zu beten und sagte, Gott, du musst mich bekehren. Y entonces comencé simplemente a orar y yo dije, Dios, tú tienes que convertirme, Weil ich wollte nicht in die Hölle. porque yo no quería terminar en el infierno. Aber was ich in dem Himmel wollte, das wusste ich auch nicht. Pero lo que quería en el cielo tampoco lo sabía. Ich wusste nur, dass es da besser ist wie in der Hölle. Solamente sabía que era mejor en el cielo como en el infierno. So, als Kind hast du ja gewisse Vorstellungen vom Himmel, ja? Entonces, como niño, tienes unos preconceptos de cómo es el cielo. Und es ist immer die Frage, wo kommst du her? Y la pregunta siempre es, ¿de dónde provienes? Und so, wo du herkommst, hast du dir ein Bild gemacht von dem Land, wo Milch und Honig fließt. Y de acuerdo a de dónde tú vienes, tú creas una imagen de cómo es esta tierra donde fluye leche y miel. Also für mich war Himmel immer den ganzen Tag beten und singen. Entonces, para mí, mi concepto del cielo es todo el día orar y cantar. Und das war eigentlich schrecklich, Y fue terrible el concepto, weil ich bin kein Musiker porque no soy músico. und beten habe ich unter Zwang gelernt. Y oración yo aprendí bajo opresión. Und das waren nicht Dinge, die mir so aus dem Herzen kommen. Y no fueron cosas que así me brotaban del corazón. Aber es ist immer noch besser wie die Hölle. Pero aún siendo mejor que el infierno. Und das war für mich, da muss ich irgendwie über den Jordan kommen. Entonces yo pensé, bueno, tengo que pasar de alguna forma por el Jordán. Und ich komme aus einer Familie, oder sagen wir mal, nicht Familie, aus einer Gruppe von Menschen, die sehr religiös sind. Y yo provengo de una cultura, de un grupo de personas que fue muy religioso. Ihr wisst ja, dass ich schon in Russland geboren bin. Und da waren wir immer gegen das System. Yo nací en Rusia y ahí nuestra familia siempre estaba en contra del sistema. Und alles, was wir taten, war immer heimlich. Siempre andábamos contra el sistema como grupo y todo lo que hacíamos en secreto. Und der Gottesdienst war immer irgendwie, alles war schwer, weil du hast ja für alles gelitten. Y las reuniones que tuvimos, todo era pesado porque uno sufría por lo que teníamos. Und als sie nach Deutschland kamen, war endlich mal Freiheit da. Entonces cuando por fin salimos y llegamos a Alemania, por fin tuvimos libertad. Also hatte man jetzt Gottesdienst. Así que ahora tuvimos reuniones, Also servicios.
Samstag 2 Stunden, Sonntag 4 Stunden Gottesdienst. Entonces teníamos el sábado 2 horas servicios, los domingos 4 horas de servicio. Und wir waren von 5 bis 13 Jahre war das so meine Zeit, Wüstenwanderung vorne in den ersten Reihen, da in den Gemeinden. Entonces mi tiempo de desierto fue desde los 5 hasta los 13 años ahí en el primer banco sentado en estas reuniones. Und wir wussten oft nicht, was wir da tun sollten. Y muchas veces no sabíamos qué es lo que vamos a hacer aquí. Weil der, was da vorne predigte, wenn du einschliefst, so in den ersten 15 Minuten, Porque aquel que predicaba ahí enfrente, si vos dormías dentro de los primeros 15 minutos cuando él comenzó a du hattest predicar vielleicht eine halbe Stunde geschlafen und wachtest auf, y después ibas a dormir media hora y luego despertarte, dann predigte er immer noch dasselbe. entonces seguía predicando exactamente lo mismo. Nur der Prediger hatte gewechselt. Solamente el predicador cambió, Alle halbe Stunde kam dann ein neuer auf die Körner. porque cada media hora entraba uno nuevo en la consola. Und für mich war als Kind, war das nichts etwas, was mich begeisterte oder was mich irgendwie anzog. Entonces, para mí como niño no era nada atractivo, no era nada que me atraía. Sondern immer nur, oh Herr, lass den Kelch an mir vorüber. Sino, Señor, deja que esta copa pase de mí. Es war schön, wenn wir am Sonntag krank waren. Era lo máximo cuando nos enfermamos el domingo. Dann durften wir zu Hause bleiben. Entonces podíamos quedarnos en casa. Also es gab so gewisse Krankheiten, die kamen dann so immer zum Wochenende. Entonces, habían ciertas enfermedades que solamente aparecieron los fines de semana. Und meine Eltern waren gnädig. Y mis padres tenían gracia con nosotros. Als ich mich bekehrte, als ich durch den Jordan ging, Pero cuando yo me convertí, cuando yo pasé por el Jordán, dann war das ein Wunder. esto fue un milagro. Und als das Volk Israel gehorsam war und an das Wasser ging und die Ältesten, die Bundeslade trugen, sie gingen ins Wasser und dann wich das Wasser. Y cuando el pueblo de Israel entró y cuando estos ancianos, sacerdotes, tomaron su paso y tomaron un paso y entraron en el río de Jordán. Und sie gingen noch eine Weile im Wasser und dann endlich öffnete sich das Wasser. Y ellos tuvieron que entrar en el agua y recién ahí, tomando unos pasos, ahí se partió el agua. Also der erste Punkt in deinem Leben oder demjenigen, der über den Jordan geht, ist Gehorsam. Entonces el primer punto para tú entrar y pasar por tu Jordán es la obediencia. Und dann fängt ein Punkt an des Reinigen. Entonces comienza un proceso de limpieza. Also der Heilige Geist fing an zu mir zu reden. El Espíritu Santo comenzó a hablarme. Also meine Bekehrung war einfach ein Wunder. Entonces puedo decir simplemente mi conversión fue un milagro. Weil ich wusste gar nicht, was ich in den Himmel wollte. Porque yo no sabía qué quería en el cielo. So, ich habe mich vielleicht aus Angst bekehrt. Quizás fue el temor que me hizo convertir. Oder besser gesagt, ich betete aus Angst für die Bekehrung. O mejor dicho, yo oraba por la conversión con la base de temor. Oder vielleicht, wie es das Volk Israel, ihr Ziel war gelobtes Land. Was sie da sehen würden, wussten sie ja nicht. Algo parecido sucedió al pueblo de Israel. Ellos querían entrar en la tierra prometida, pero no podían realmente visualizar qué es lo que realmente era. Und so war es in meinem Leben. Das war ein ganz normaler Sonntag. Para mí fue así en mi vida también. Fue un domingo normal, común y corriente. Aber Gott hatte beschlossen, an diesem Sonntag würde sich der Johann bekehren. Pero Dios decidió en este mismo domingo, Johann iba a convertirse. Und da war ein Aufruf Y había un llamado und ich weiß nicht, wie das passierte. Ich war plötzlich vorne. y yo no sé cómo sucedió. De repente yo estaba Das enfrente. war wie, als wenn mich jemand aufhob und mich hier nach vorne Fue brachte. como que alguien me levantó y me trajo enfrente. Und für mich war das so klar, dass ich nie in meinem Leben an dieser Bekehrung gezweifelt habe. Y para mí fue un momento tan claro que en toda mi vida yo nunca dudé de lo que sucedió en este momento. Und ich spürte und hörte, wie der Geist zu mir redete. Y yo sentí y yo escuché cómo el Espíritu Santo me habló.
Das war für mich der Durchbruch durch den Jordan aufs andere Land. Esto para mí fue el paso del río de Jordán entrando en la tierra prometida. Und was passiert dann auf der anderen Seite vom Jordan? ¿Qué es lo que sucede entonces al otro lado del Jordán? Wenn wir in Josua lesen, Si leemos en Josué, el libro de Josué, da steht, sie sollten sich reinigen, sauber machen. ahí dice que tenían que limpiarse, de lavarse. Und es gab damals Vorschriften, was sie zu tun hatten, um sich zu reinigen, vorzubereiten. Y habían reglas de cómo ellos iban a prepararse. Was mich jetzt auffiel, als ich mich vorbereitete, ist, dass da etwas war, das war diese Beschneidung bei dem Volk Israel, die bei diesen, die durch den Jordan gegangen waren, die waren alle unbeschnitten. Lo que me llama la atención al preparar por este mensaje es que había la circuncisión que fue para todo el Israel, pero cuando ellos estaban por entrar, ninguno de los varones estaban circuncidados. Das heißt, bevor wir jetzt weitermachen, müssen alle diese Männer beschnitten werden. Entonces significa que antes que podían seguir en este proceso, todos los hombres tenían que ser circuncidados. Und nicht mit einem Rasiermesser. Y no era con... no era con una hoja de afeitar. Auch nicht in einem Schnellverfahren, wo es ratzfatz geht. Y no era algo que así nomás se hacía rápidamente. Warum musste er das mit einem Steinmesser abschlagen? ¿Por qué tenía que ser con un cuchillo de piedra que tenían que hacer la ceremonia? Ich hatte da keine Lösung gefunden und der Geist Gottes hat mir auch nichts gesagt. Yo no tengo la respuesta y tampoco recibí una palabra del Espíritu. Aber ich reflektierte und sagte, Gott, was war in meinem Leben, was so ähnlich war wie ein Steinmesser? Pero yo dije, Señor, ¿qué había en mi vida que era algo parecido a este cuchillo de piedra? Und das war, also in meinem Leben war es mein Ich, mein Charakter. Y en mi vida, en mi caso, fue mi propio yo, mi carácter. Ich muss mich heute noch manchmal beschneiden lassen. Hasta hoy día encuentro situaciones en que es necesario que me circuncide. Es begleitet mich mein ganzes Leben lang. Porque el yo me acompaña toda mi vida. Und wenn du etwas, ich bin kein Arzt, Yo no soy doctor, aber man sagt, dass wenn eine Wunde nicht glatt abgeschnitten ist, dann heilt es besser. pero wenn es nicht Wenn es nicht glatt abgeschnitten ist, dann soll es scheinbar besser heilen. me dicen que cuando una herida no es bien derecho, cortada limpiamente, cuando no es cortada limpiamente se sane mejor. Das ist, was man uns beigebracht hat früher beim Kastrieren. Eso es lo que se nos dijeron cuando hacíamos castraciones. Dass Sí. man nicht einen glatten Schnitt macht. Que no se hacía un corte limpio, So, derecho. ich weiß es nicht. Ich nehme nur das, was man mir gesagt hat. Yo solamente estoy diciendo ahora, pasando lo que a mí se me habían dicho. Vielleicht hat es damit irgendwas zu tun. Ich weiß es nicht. Quizás tiene algo que ver con eso, yo no sé Aber es exactamente. wird eine Bedeutung haben, Pero tiene un significado, weil sie hatten damals schon Messer. porque tenían cuchillos. Aber er bekam den klaren Ausdruck, mit einem Stein sollte er sich Messer machen, womit das passieren sollte. Pero recibieron instrucciones claras, con una piedra afilada se hacía la ceremonia. Manchmal müssen wir vielleicht auch leiden an unserer Beschneidung. Quizás es necesario que haya un sufrimiento también en nuestra circuncisión. Wenn du leidest, dann machst du dir Gedanken. Cuando tú estás sufriendo, ahí es donde reflexionas. Soweit kann ich das aus meinem Leben sagen. Da, wo ich gelitten habe, waren die besten Veränderungen in meinem Leben. Así yo puedo identificar mi propia vida. Ahí en los momentos de sufrimiento fueron las decisiones más importantes de mi vida.
Und da konnte Gott am besten zu mir reden. Y ahí fueron esos momentos donde Dios con más facilidad me podía hablar. Deswegen mach dir Gedanken, wenn du durchgehst, warum passieren diese Dinge in meinem Leben? Entonces, cuando tú pasas por estas cosas, preguntas, ¿por qué me suceden en mi vida? Weil wenn du immer nur so denkst wie Korah, dann wirst du dich nie in deinem Leben verändern. Porque si siempre tienes esa mentalidad de correr, entonces nunca vas a tener cambios en tu vida. Du wirst immer Moses oder deine Leiter immer anklagen. Siempre vas a estar culpando a tus líderes Oder Gott wird immer schuld sein in deinem Leben. o dándole la culpa a Dios por las cosas que te Und du suceden wirst niemals die Schuld selber auf dich nehmen und In- sagen, ich bin schuld. y nunca vas a poder reconocer yo soy el culpable. Und der Übergang aus dem gelobten Land oder der Übergang von der Wüste ins gelobte Land ist, wo Gott dich ruft und wo du anfängst, selber Schritte zu machen. Y esta transición del desierto a la tierra prometida es donde Dios te llama y donde comienzas a tomar pasos. Die erste Zeit in meinem Leben, das hat Gott mit mir gemacht. Ese primer proceso en mi vida me llevó Dios. Ich lebte von Manna. Yo vivía de maná. de Aber maná. als ich mich bekehrte und durch den Jordan durch war, blieb Manna irgendwann aus. Pero en esta transición de pasar por el Jordán y entrar en la tierra prometida, de repente se suspendió el maná. Hier steht geschrieben in Josua En Josué, 5, capítulo 5, von 10 und weiter. de versículo 10 en adelante, Das war das erste Mal nach diesem Passafeier, nach dieser Feier der Reinigung und all das Beschneidung und sie ein großes Fest hatten. Dann am 14. Tag des ersten Monats blieb Manna aus. Es fiel kein Manna mehr vom Himmel. dice ahí que celebraron la Pascua al atardecer del día 14 del primer mes y justamente al día siguiente empezaron a comer pan sin levadura y grano tostado cosechado de la tierra y el maná dejó de caer el día que empezaron a comer de las cosechas. Und was bedeutet das jetzt für uns? ¿Qué significa entonces para nosotros? Heißt es, jetzt hört das Versorgen Gottes auf? ¿Significa que la provisión de Dios se acaba In meinem Leben en mi vida? habe ich viel Manna gegessen. Yo comí mucho maná. Und Gott war bei mir wahrscheinlich sehr besonders gnädig, weil ich habe noch lange Zeit nach der Bekehrung Manna gegessen. Y Dios tenía mucha gracia conmigo porque aún después de mi conversión seguía comiendo maná por mucho tiempo. Vielleicht hatte Gott meine schlechte Kindheit irgendwie heilen müssen. Quizás fue porque Dios tenía que sanar mis heridas del niñez. Ich hatte eine Zeit von der Bekehrung bis ich 20 war, 21 war, eine wunderbare Zeit mit Gott. Y yo desde el momento de mi conversión hasta los 20 o 21 años, yo lo pasé pero súper bien con Dios. Also ich habe viel Manna gehabt, viel Wunder erlebt. Y yo comí mucho maná, yo experimenté muchos milagros. Und als für mich das Manna ausblieb, das war der Moment, wo ich im Krankenhaus lag und krank war und meine Tochter ihren Finger verlor. Y yo, el día en que se acabó el maná para mí fue el día cuando yo estaba enfermo en el hospital al mismo tiempo que mi hija estaba también en el hospital con su dedo cortado. Sie hatte mit dem Finger irgendwo reingefasst und hat sich die Finger, einer war ganz ab und man hat es dran genäht, aber das hat nicht angenommen. Ella había metido su mano en algún lugar y se habían cortado varios dedos. Uno fue cortado completamente y aunque lo cosieron de vuelta no pudieron rescatarlo. Das war für mich eine Zeit, eine ganz besondere Zeit, wo zwischen Gott und mir ich den Eindruck hatte, jetzt will Gott mit mir einen neuen Weg gehen. Y eso fue el momento en que yo percibí que Dios me estaba llevando por un nuevo camino. Bis dahin konnte ich beten, was ich wollte und ich hatte immer den Eindruck, Gott tut alles, was ich sage. Hasta ese momento yo oraba lo que quería y siempre tenía la percepción Dios cumplía con mis peticiones. Hatte viele Engel nur für mich abgestellt, die immer meine Wünsche befriedigen sollten. Tenía unos cuantos ángeles apartados con una sola razón de cumplir todas mis ansias.
Vielleicht waren sie auch jetzt krank geworden, no sé. Quizás se enfermaron también en este momento, no sé. Nein, das Mana blieb aus. No, no es así, sino que el maná se acabó. Und ich lag in meinem Bett und ich betete. Ich sag Gott, ich hatte eine klare Vorstellung von dir, wie du bist. Y yo me quedé, yo ahí en mi cama comencé a orar y dije, Dios, yo tenía un cuadro bien desarrollado de cómo tú eres. Wenn mich jemand fragte, wie Gott ist, ich hatte eine ganz klare Definition. Cuando alguien me preguntó cómo es Dios, yo siempre tenía una respuesta exacta. Wenn jemand nicht so viel Erfolg hatte wie ich, das konnte ich ihm ganz klar sagen, warum. Y si alguien no tenía tanto éxito como yo lo tenía, yo con claridad le podía describir por qué. Und jetzt auf einmal ging das alles bei mir selber nicht mehr auf. Y de repente esto ya para mí mismo no funcionaba más. Und ich sagte, Herr, was ist los? Y yo dije, Señor, ¿qué es lo que está pasando? Ich musste anfangen, von den Dingen zu essen und zu leben, die auf der anderen Seite beim Jordan waren. Yo tenía que comenzar a vivir y comer de la provisión lo que había al otro lado del río. Erwachsen werden im Glauben, wie Paulus das sagt. Madurar en la fe, como lo dice Pablo. Und vor dir steht ein Riesenland. Y delante de ti hay una tierra grande abierta. Und Gott sagt, nimm es ein. Y Dios dice, conquístalo. Nimm das Land ein, was vor dir steht. Conquista la tierra que está delante de ti. Ein Land, wo Milch und Honig fließt, aber du musst es einnehmen. Es una tierra donde fluye leche y miel, pero tú tienes que conquistarla. Und Gott hatte zu Josua gesagt, ich werde bei dir sein, immer wenn du rausgehst. Y Dios dijo a Josué, yo voy a estar contigo cada vez que tú sales. Gott gab ihm klare Aussage, wie das zu tun hatte. Y Dios le dijo, le mostró claras indicaciones cómo lo debía hacer. Und ich betete Gott, wenn ich eine falsche Vorstellung habe, dann hilf mir, mich neu auszurichten. Aber ich will an deinem Glauben, an dir will ich nicht verzweifeln. Y yo dije, Señor, si hay algo equivocado en mi percepción acerca de ti, entonces cámbialo, pero yo, aber ich will was? Ich will nicht verzweifeln am Pero Glauben. yo no quiero desesperarme en cuanto a mi fe. Dass ich sage, okay, ich werfe alles über den Haufen, Gott gibt es doch nicht. Y llegar a este punto que yo voy a tirar la toalla y decir, Dios no existe. Ich wollte nicht Korah sein, Yo der no- nur weil er einmal nicht kriegt, was er will, gleich alles anzweifelt. Yo no quería terminar como Coré, que una vez que no recibió lo que él quiso, entonces echó todo en pregunta. Sie kamen mit Josua an Jericho dran Entonces el pueblo de Israel llegaron a Jericó con Josué und sie mussten tun, was Gott sagt. y tenían que hacer lo que Dios dijo. Was sagt Gott? ¿Y qué dice Dios? Geht 6-mal um die Mauer, jeden Tag einmal. Dice, los 6 días consecutivos dan una gira alrededor de las murallas. Und am 6. Tag oder am 7. Tag 7-mal. Y el séptimo día caminan 7 veces. Und dann sollt ihr laut in die Posaune blasen. Y luego tienen que sonar las trompetas. Das ist wie durch Jericho, oder ich meine durch das Wasser. Sie mussten erstmal reingehen, einfach nur mal gehorsam sein. Fue lo mismo en principio como pasar el río de Jordán. Simplemente tenían que tomar pasos de obediencia. Kennst du Gehorsam? ¿Entiendes lo que significa obediencia para ti? Hast du mit Gott mal einen Bund gemacht, mal Gott herausgefordert, wo du gesagt hast, Gott, wenn das, dann werde ich? ¿Has hecho pacto o desafiado a Dios diciendo, Dios, si tú si tú cumples con esto, yo voy a hacer lo que me dices? Also ich kenne viele Dinge in meinem Leben, wo ich mit Gott die Dinge ausgehandelt habe. Yo tengo muchas experiencias en que yo negocié las cosas con Dios. Vielleicht liegt es daran, dass ich ein Händler bin. Quizás porque soy comerciante. Aber Gott hat mich deswegen nie verurteilt. Pero Dios nunca me juzgó a causa de esto. Für mich waren Gideon so ein Beispiel. Para mí, Gideón fue un ejemplo. Gideon war, so wie ich, mit Leib und Seele Landwirt.
Y Gideón fue como yo, él con alma y corazón era agricultor. Aber Gott sagte, no, du sollst jetzt das Volk Israel rausführen. Pero Jesús dijo no, o sea, Dios dijo no, yo quiero que tú guíes al pueblo de Israel. Ich wollte nicht hier vorne stehen und predigen, Yo no tenía en mente estar aquí predicando enfrente, aber Gott wollte das. pero Dios lo quiso. Dann sagte ich, okay Gott, wenn du willst, dann habe ich 3 Bedingungen. Entonces yo dije, Dios, ok, si tú lo quieres, entonces tengo 3 condiciones. Niemals zur Bibelschule gehen müssen, nachträglich jetzt noch. Nunca tener que ir al instituto bíblico, Mich niemals müssen monatelang für eine Predigt vorbereiten, nunca estar meses pasando, preparando para una prédica, weil das hatte ich immer als Kind gehört. Wenn der Prediger sagte, ich habe mich wochenlang und Monate um diese Predigt bemüht und geschrieben, dachte ich, was hat der bloß alles diese Zeit am Schreibtisch gemacht? porque eso yo tenía en mente, de recuerdo de mi niñez cuando el predicador dijo, yo hace semanas que voy preparando para este mensaje y yo dije, ¿qué es lo que él hacía todo ese tiempo en su escritorio? Schreiben war nie meine Leidenschaft. Porque escribir nunca fue mi pasión. Und stillsitzen am Tisch schon gar nicht. Y sentarme quietito en una mesa, mucho menos. Ich sagte, Herr, wenn du mich gebrauchst, wie ich bin, Yo dije, Señor, si tú me utilizas tal como soy, dann will ich das machen. entonces quiero hacerlo. Dann will ich predigen. Entonces quiero predicar. Aber du musst mir immer ein neues Wort geben. Ich will nicht irgendwo eine Predigt suchen und die dann hier bringen. Pero tú siempre me tienes que dar una palabra fresca. Yo no quiero ir en búsqueda de una prédica allá para traerlo aquí. Und Gott ist bis heute gnädig. Y Dios es misericordioso hasta hoy día. Und er hält sich an das, was wir ausgemacht haben miteinander. Y Él cumple con este acuerdo que hicimos entre los dos. Ich weiß nicht, was für ein Gott du kennst. Yo no sé cómo es el Dios que tú conoces. Was für ein Gott hast du kennengelernt in der Zeit, wo du in der Wüste warst und durch den Jordan gegangen bist und jetzt dabei bist, ein neues Land einzunehmen. Kennst du deinen Gott, seine Stimme? Este Dios que te llevó a través del río de Jordán hacia esta tierra que estaba abierta para ti, para conquistarla, tú conoces a aquel Dios. Wir kommen, wenn wir in dem gelobten Land sind, dann ist nicht zu Ende. Cuando nosotros entramos en la tierra prometida, no es el fin de la historia, Sondern da fing es an. sino ahí comienza recién. Da mussten sie Kriege führen, um die Feinde, die in dem Land lebten, zu vertreiben. Ahí tenían que batallar y vencer a los enemigos que se encontraron en esa tierra. Und während du dabei bist, deine Feinde auszutreiben, wie sehen deine Feinde aus? Kennst du deine Feinde? Y cuando estás en proceso de arrancar a los enemigos de su lugar, tú puedes identificar, tú sabes cuáles son tus enemigos. Kennst du deinen Feind? ¿Conoces a tu enemigo? Wisst ihr, wer mein größter Feind in meinem Leben war? Sepan cuál es el mayor enemigo para mí en mi vida. Ich. Soy yo. Ich war mir mein größter Feind, Yo fui mi peor enemigo. weil ich wollte immer was anderes, was Gott wollte. Porque yo siempre quería algo diferente a lo que quería Dios. Ich selber wollte so viel andere Dinge, wie Gott sie wollte. Yo quería cosas tan diferentes a como Dios lo quiso. Ich wollte immer Recht haben. Yo quería tener siempre la razón. Kennt ihr das nicht? ¿Conocen cómo es? Meine Frau kann Lieder singen. Mi esposa podría cantarles canciones. Das sind unsere Feinde. Esos son nuestros enemigos. Aber wenn du deine Feinde nicht siehst, Pero si tú no ves a tus enemigos, dann wirst du immer die Falschen angreifen. entonces siempre vas a atacar los equivocados. Oder du wirst auf dem Weg der Eroberung die Dinge sehen, Silber und Gold, wie Achan. O tú vas en el camino de conquista, te van a atraer las cosas de oro y plata como lo hizo a Acán. Ich weiß nicht, ob ihr Achan versteht. Als kleines Kind schon, wenn ich die Geschichte von Achan gelesen habe, ich konnte Achan richtig fühlen. Yo como niño, yo no sé si ustedes conocen la historia de Acán, pero yo como niño, cuando escuché la historia de cómo actuó Acán, yo lo podía sentir. Also ich hatte großes Mitgefühl mit Achan. Yo tenía mucho empatía para Acán, lo que él hacía. Da liegt das Gold einfach so rum.
Él encontró ahí, el oro está ahí mismo Und du sollst es nicht nehmen. y no debes tocarlo. Kennt ihr nicht, ne? Ustedes no conocen eso, ¿no? Immer hatte ich es mit dem Geld. Schrecklich. Siempre a mí me tocó la tentación con el dinero. Kann meine Frau auch Lieder singen. También mi esposa puede cantar canciones de In eso. unserer ersten Ehezeit, unsere erste Krise war Geld. Y nuestra primer crisis en nuestro matrimonio fue acerca del dinero. Weil alles, was meine Frau kaufen wollte, das war einfach nur sinnlos. Porque todo lo que mi esposa quería comprar no tenía sentido. Weil das hat sich nie vermehrt. Porque nunca se multiplicó. Und alles, was ich kaufte, vermehrte sich immer. Y todo lo que yo compré se multiplicó. Das war meine Philosophie von Geld. Eso fue mi filosofía acerca del dinero. Also ein Desmamante musst du kaufen. Así que habría que comprar un desmamante. Weil das ist in einem Jahr das Doppelte. Porque en un año se multiplica. Aber doch nicht Waschmittel. Das Pero- wird nur weniger. Pero no jabón para lavar ropas, porque eso solamente se disminuye. Und dann nicht mal nur eins, sondern gleich 3 verschiedene Sorten Y, Seife. y ni siquiera un jabón, sino 3 diferentes tipos. Weil man für jede Sache ja ein anderes braucht. Das war Porque für mich noch nicht ganz logisch. Para cada ropa se necesitaba un jabón especial y para mí no tenía lógica. Das sind Feinde in deinem Leben. Esos son los enemigos en tu vida. Hörst du die Stimme Gottes, die dann zu dir redet? ¿Escuchas la voz de Dios que ahí te habla? Wenn der Heilige Geist zu dir redet, ganz praktisch. Nicht heute hier am Sonntag, hier vorne. Cuando el Espíritu Santo te habla de forma práctica en el diario vivir, no me refiero ahora a lo que hoy, donde estamos ahora. Vielleicht nächste Woche, wenn du mit deiner Frau einkaufen gehst, denk mal an diese Worte. Quizás la próxima semana, cuando vas de compra con tu esposa, piensa y reflexiona sobre esta palabra. Wo kommt bei dir dein Ich hoch? Wo kommt bei dir dein Feind zum Vorschein? ¿Cuándo para ti se levanta el yo? ¿Cuándo puedes enfrentarte a tu enemigo? Der dir daran hindert, neues Land einzunehmen. El que te impide a tomar la tierra. Wie es im Evangelium steht, der Samen, der ausgestreut wird, der unter die Dornen kommt. Como dice en el Evangelio, como esta semilla que es plantada pero termina entre las espinas. Die Sorgen des Alltags, die machen es kaputt. Y son las preocupaciones del diario vivir que descomponen la semilla. Das ist auch ein Feind. Eso también es un enemigo. Meine Frau sagt, ich soll Schluss machen. Mi esposa dice, es tiempo de terminar. Und ich bin noch lange nicht fertig. Y yo no estoy ni casi al final. Müssen wir das kurz machen. Vamos a cortar. Wir lesen weiter, als Josua die ersten Eroberungen gemacht hatte, hatte er wieder eine Erneuerung, einen neuen Bund oder den Bund erneuert mit Gott. Seguimos leyendo que cuando en esta secuencia Josué renovó este pacto que hizo con el Señor. Wie oft in deinem Leben hast du deinen Bund, den du mit Gott geschlossen hast, renoviert, erneuert? ¿Y cuántas veces en tu vida has renovado tu pacto con el Señor? Wenn ich dann in mein Leben hineinschaue und denke, das habe ich sehr oft gemacht. Cuando yo miro en mi vida, yo veo una y otra vez como yo hice esto. Immer wenn Gott zu mir sagte, Johann, schau mal, das ist doch nicht in Ordnung in deinem Leben. Cada vez que Dios me dijo, mira, Johann, eso no está en orden en tu vida. Findest du dich, wenn der Heilige Geist zu dir redet und sagt, Johann, das musst du aufräumen? Y puedes identificarte que hay momentos en el que el Espíritu Santo dice, Johann, eso tienes que limpiar. Tienes que traer en orden. Nur dann, wenn du das schaffst, das zu sehen und zu gehorchen, Solamente cuando tú puedes lograr obedecer, identificar y gibt obedecerlo, es ein neues Erobern. hay una nueva victoria. Aber als die Israeliten irgendwann müde waren zu kämpfen, Pero cuando los israelitas se cansaron de luchar, dann haben sie sich zufrieden gegeben mit dem, was sie schon erobert hatten. entonces se pusieron contentos con las victorias de su pasado Und dann hörten sie auf zu kämpfen. y dejaron de luchar Und sie ließen die fremden Feinde in ihrer Mitte wohnen. y permitieron que esos enemigos del pueblo habitaran en medio de ellos. Und wenn du aufhörst, gegen deine
gegen deine Feinde, die dich in deinem Leben daran hindern zu wachsen oder mehr zu machen in deinem Land, Y si dejas de luchar en contra de esos enemigos que te oprimen y no permiten que tú vayas creciendo, dann wird es stehen bleiben. entonces las cosas quedan paradas. Und langsam, wenn es stehen bleibt, werden die, die du nicht vernichtet hast aus deinem Leben, sie werden in deinem Leben wieder überhand nehmen. Y cuando todo se detiene, de a poco esos enemigos que tú permitiste que permanecieran en la tierra van a comenzar a tomar cargo sobre ti. Wir lesen das in Richter 2, dass sie aufhörten, die Feinde zu vernichten. Leemos en Jueces capítulo 2 que ellos dejaron de conquistar a los enemigos que estaban en la tierra, Sondern sie machten die zu Untergebenen, sie mussten Steuern zahlen oder Dienste leisten. sino que lo hicieron a esclavos a esos pueblos. Wo machst du mit deinem Feind in deinem Leben ein Friedensvertrag, wo ihr sagt, ja, ich dulde dich, aber du musst aufhören oder wie auch immer du deinen Bund machst? ¿Dónde es en tu vida que tú haces un pacto de paz con tus enemigos y dicen, bueno, así vamos a convivir? Dann wirst du nicht geistlich wachsen. Entonces no vas a crecer espiritualmente. Wenn du geistlich wachsen willst, musst du kämpfen jeden Tag. Si tú quieres crecer espiritualmente, significa una lucha de todos los días. Und immer wieder wird es neues Land geben zum Erobern. Y siempre hay nuevo terreno, hay nuevo territorio para Paulus conquistar. sagt, in der Zeit, wo ihr Christen seid, müsstet ihr schon längst Meister sein im Glauben. Pablo dice, en este tiempo que han sido creyentes, seguidores de Jesús, ya hubieran logrado una conquista mucho más amplio. Und andere unterweisen im Glauben, aber ihr nuckelt immer noch an der Milch. Y deberían estar en una posición donde podrían enseñar a otros, pero todavía están tomando leche. Wenn du noch nicht Christ bist, Si tú aún no eres cristiano, du bist vielleicht noch auf der anderen Seite. quizás estás todavía por el otro lado. Das Christsein ist nicht ein Honigschlecken. Y tienes que saber que ser cristiano no es solamente tomar miel. Du wirst ins Land kommen, wo Milch und Honig fließt. Vas a entrar en la tierra donde fluye leche y miel, Aber das heißt nicht, dass du mit Füßen hoch sitzt in deinem Wohnzimmer und alles kommt so von alleine zu dir. pero no es que simplemente te sientes en tu living y pones tus pies en alto y esperas que las cosas te llegan. Aber wir wollten das so gerne. Pero nosotros quisimos lo de esta manera. Wir wünschen uns diesen Wohlstand, wo alles so von alleine einfach kommt. Deseamos ese éxito donde las cosas vienen de por sí. Das gibt es nur in den Filmen. Pero eso solamente existe en las películas. Aber das haben sie auch nur gemacht. Das gibt es gar nicht in echt. Pero eso es inventado, eso no existe en realidad. Paulus sagt, die sagen, sie sind frei. Das stimmt, sie sind frei. Pablo- Nur vom Guten. Pablo dice que actúan como si son libres y en realidad son libres de lo bueno. Ich möchte euch auffordern, Y yo quiero desafiarles dass ihr euer Leben, dass ihr lebt, que la vida que ustedes viven, prüft que lo prueban. nach Epheser 4, De acuerdo a Efesios capítulo 4, da steht zum Beispiel geschrieben, wie Christen leben sollen. ahí está descrito cómo deberían vivir los Ich werde cristianos. nur aus Zeithalber ein paar Verse rausnehmen. Ihr dürft selber den ganzen Kapitel lesen. Ustedes pueden leer todo el capítulo 4 de Efesios. Yo voy a sacarles unos versículos nada más. Nehmen wir mal von 21 bis 24. Vamos a leer de versículo 21 de Efesios 4 a 25. Was Jesus wirklich von 24. uns erwartet, habt ihr gehört und auch verstanden. Ihr sollt euch von eurem alten Leben, dem alten Menschen mit all seinen trügerischen Leidenschaften endgültig trennen und euch nicht länger selbst zerstören. Gottes Geist will mit dir eine völlig neue Gesinnung erfüllen oder in dir eine neue Gesinnung erfüllen, etwas Neues machen. Ihr sollt den neuen Menschen anziehen, wie man ein Kleid anzieht. Diesen neuen Menschen hat Gott selbst nach seinem Bild geschaffen. Er ist gerecht, er ist heilig, weil er sich an sein Wort der Wahrheit hält.
Efesios 4, versículo 21 a 24. Ya que han oído sobre Jesús y han conocido la verdad que procede de Él, desháganse de su vieja naturaleza pecaminosa, de su antigua manera de vivir que está corrompida por la sensualidad y el engaño. En cambio, dejen que el Espíritu les renueve los pensamientos y las actitudes. Pónganse la nueva naturaleza creada para ser la semejanza de Dios, quien es verdaderamente justo y santo. Noch ein Feind, der immer noch mitten unter uns sehr stark wohnt und mit dem wir uns befreundet haben, mit dem wir Bündnisse gemacht haben, der heißt zum Beispiel in Epheser 4, Vers 29. Otro enemigo que hemos permitido que conviva con nosotros y que se haga cómodo en nuestro medio se encuentra también en versículo 29. Redet auch nicht schlecht einer vom anderen. Was ihr sagt, soll für jedem gut und hilfreich sein, eine Wohltat für alle. Sonst beleidigt ihr den Heiligen Geist, den Gott euch gegeben hat, der in euch wohnt. Dice, no empleen un lenguaje grosero ni ofensivo, que todo lo que digan sea bueno y útil, a fin de que sus palabras resulten de estímulo para quienes lo oigan. No entristezcan al Espíritu Santo de Dios con la forma que viven. Und dann noch Vers 9, 5 Vers 9. Darum lebt nun auch wie Kinder des Lichts. Ein solches Leben führt zu aufrichtiger Liebe, Gerechtigkeit und Wahrheit. Prüft in allem, was ihr tut, ob es auch Gottes Wille ist. Y luego en capítulo 5, versículo 9, pues esa luz que está dentro de ustedes produce solo cosas buenas, rectas y verdaderas. Averigüen bien lo que agrada al Señor. Die Gefahr ist in ganz alltäglichen Dingen. Bei mir, in meinem Fall, ist es vielleicht beim Maschinenverkauf mit meinen Kunden. El peligro siempre es en las cosas diarias que experimentaron. Para mí es quizás en las ventas de las maquinarias. Dass ich frage, Herr, ist das recht, was ich mit ihm mache? Es que yo pregunto, Señor, ¿está bien lo que yo estoy negociando ahora? Das sind ganz alltägliche Dinge. Son cosas del diario vivir. Trennst du deinen Alltag von dem Glauben am Sonntag? ¿O es que estás separando tu vida diaria de tu vida del domingo? Wie lebst du? ¿O cómo vives? Kennst du deine Feinde, ¿Tú conoces, puedes identificar a tus die enemigos dich zerstören wollen? que quieren destruirte? Auch wenn du schon meinst, du bist im gelobten Land. Aunque seas que tú estás convencido que estás en la tierra prometida. Wenn deine Früchte nicht die sind, dass du erobert hast, sondern wenn du erobert bist von deinen Feinden, Si el fruto de tu vida no es de tu conquista, sino que tú estás siendo conquistado por tus enemigos, dann betrügst du dich selbst. Du Entonces- glaubst und wohnst in Freiheit estás engañándote a ti mismo porque piensas que vives en libertad. und doch bist du von deinen Feinden umzingelt und tust, was die wollen. Y al final eres esclavizado por tus enemigos y haces lo que ellos quieren. Und ich wünsche mir für euch, Y yo deseo para ustedes dass ihr wieder in die Freiheit kommt. que entran nuevamente en la libertad, Erneuere deinen Bund mit Gott que renuevan el pacto con Dios und nimm deinen Kampf wieder auf. y que tomas otra vez esta lucha Nimm dein Schwert in die Hand y que tomas la espada una vez más en la mano und fang gleich morgen da bei dir in der Nähe an y comienzas ahí cerca tuyo mañana und prüfe, was du tust. y comprueba lo que estás haciendo. Amen. Amén.